Walau diinjak, walau ikheun meunan peue, ikheun peue keu meukawen nyan inong, peue keu meukawen nyan lakoe, meukeureuja that, meupéng that, hana peureulée urusan. Karu-karu cre bék. Paké hana masalah, pokok jih eunteuk watée woe rumoh, gét teuma. Karu hana masalah, watée éh akur teuma. Beungéh-beungéh, meukrok-meukrok, masam-masam muka, hana masalah. Watée tamong kama, pulon lampu, lupa segala-galanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina mubasysyiran wa nazira wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Amma ba'du. Segala puja kepada Allah yang telah mengutuskan Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi geutanyoe dan sebagai rasul geutanyoe. Kemudian, selawat dan salam sama-sama geutanyoe sanjung sajikan, geutanyoe meulakée kepada Allah, ya Allah, nibak malam nyoe kamoe nyoe meulakée kepada Droeneuh limpahkan rahmat kepada Nabi kamoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarga beliau, dan kepada sahabat-sahabat beliau, dan pengikut-pengikut beliau sekalian mereka itu. Pertama-tama, yang lôn tuan hormati Bapak Geuchik gampông, peue gampông? Lam Asan. Gampông Lam Asan. Bak daerah nyoe le lam. Lôn rot lam cit. Mungkin saat nyoe rot lam. Bapak Geuchik gampông Lam Asan. Begitu juga Teungku Imum Meunasah, gampông yang sama Lam Asan cit. Lam Asan peue Lam Asam? Lam Asam. Asan. Lam Asan. Jadi nyoe salah lôn peugah eunteuk nyoe lakée meu'ah. Sigoe-goe tajak keunoe. Nyang lôn tuan hormati tuha peuet, tuha pakat, tuha adat, tokoh masyarakat, cerdik pandai, nyang saban-saban sabe-sabe geuseumike untuk keumajuan gampông geutanyoe, baik di dalam pemerintahan, meunan cit di dalam keagamaan. Kata-kata kemuliaan dari lôn tuan kepada bapak-bapak, ibu-ibu nyang ka berhadir nibak malam nyoe untuk pertama geutanyoe bertatap muka untuk takalon soe malam nyoe penceramah. Nyang mulai bunoe uroe hana lôn deungoe sapeue. Aléh na komentar, aléh hana. Mudah-mudahan pertemuan tanyoe malam nyoe menjadi pertemuan yang berkesinambungan. Pertemuan tanyoe malam nyoe bukanlah akhir, akan tetapi awal bagi geutanyoe nyang gohlom bertemu. Kepada pemuda dan pemudi, ketua pemuda nyang ka bersusah payah geupersiapkan waktu dan tenaga untuk terlaksananya sebuah acara maulid, Maulid Muda. Menurut pengamatan lôn tuan dari bunoe, lagée-lagée sang isinoe na dua goe mulod nyoe meunan. Nyoe lah. Dua goe. Nyoe dua goe. Berarti nyoe na mulod ureuëng tuha, na maulid aneuk muda. Beda ngon gampông-gampông laén. Gampông laén geumulod ju sigoe tuha muda inong agam sinan. Mungkin inoe kheueh keulebihan gampông nyoe, hana puas untuk menerima hari bulan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han sép ngon sigoe peugöt acara. Mudah-mudahan, ya Allah, berikan syafaat daripada Nabi kamoe, Nabi Muhammad, kepada khususnya aneuk-aneuk muda gampông Lam Asan nyoe. Neuberikan, ya Allah, liwaul hamdi, di mana bak saboh uroe singoh hana teumpat bernaung, hanya naungan Nabi-Mu, ya Allah. Berikan, ya Allah. Tameulakée sama-sama, deungon na tapeugöt acara maulid lagée nyoe, seumoga syafaat Nabi nibak uroe pagée singoh lam padang mahsyar akan senantiasa geutanyoe dapatkan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Gurée-gurée ulôn tuan nyang na di dalam gampông nyoe, baik gurée beuet, gurée seumeubeuet. Nyang utama that-that, lôn deungoe di gampông geutanyoe na peungajian. Nyoe na peungajian. Malam Minggu, malam Kamis, malam Sabtu. Lhée malam. Dengan segala penghormatan kemuliaan yang mulia kepada gurée nyang seumeubeuet malam Minggu, Teungku Iswandi. Teungku Iswandi. Yang mulia gurée seumeubeuet malam Sabtu, Teungku apa? Yusuf. Teungku Muslim. Yang mulia gurée nyang seumeubeuet malam Kamis, Teungku apa? Teungku Abu. Mudah-mudahan ban lhée ureuëng nyan beupanyang umu, meumudah raseuki. Amin ya rabbal alamin. Jadi, sigohlom lôn tuan masuk di dalam acara ceramah. Bak ceramah hana treb, ceramah siteungoh jeuem. Jeuem deuh iban. Ceuramah siteungoh jeuem, anteuk tabeuet teuk meu-15 minét, maka jih na lomba kitab. Nyan lam tah nyan kon beudé nyan. Jadi dak na keamanan-keamanan hana peue ragu. Walau lôn tuan malam nyoe jiôh lôn jak dari Aceh Barat Meulaboh, tapi masalah keamanan hana peue ragu. Lôn insya Allah sanggob lôn amankan keudroe. Panitia, moto lôn neutulông amankan siat. Aman? Nyoe meunyoe ateueh teugores, ngon gren lôn jak meunoe. Ma ujong jih hana lôn boh nan lé. Ha, gren warna silver. Jadi bèk toe-toe that aneuk miet. Nyan meunyoe meucureh, panitia tanggong jaweueb. Jadi sigohlom lôn mulai buka kitab, yoh gohlom lôn buka mulut teuntang keulahiran Nabi, nyoe lôn peugah lé bacut khong lé untuk peukenalan. Mudah-mudahan droeneuh deungoe hana bosan. Sabab meunyoe tapeugah peukenalan eunteuk watèe ka rab abéh acara, rasa jih janggal. Maka jih lôn peugah inoe lé supaya kenal lalu sayang. Habis sayang lalu cinta. Habis cinta lalu kabur, peukawin. Asai ka, ka laju. Geupike-pike lé jika ya le. Jadi nyoe ka cinta kabur lagèe ureueng lawét nyoe. Ha, phon kenalan, kemudian pertemuan, kemudian, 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 watèe ka habéh kemudian kabur. Nah, lôn tuan asal dari Meulaboh. Asli ureueng Meulaboh, Aceh Barat. Riwayat pendidikan agama mulai dari Aceh Timur bak masa nyan gohlom na Aceh Tamiang. Watèe nyan masalah lhèe tujoh boh Aceh, lhèe lapan. Aceh Timur, Aceh Utara, Aceh Pidie, Aceh Besar, Aceh Barat, Aceh Selatan. Meunumboh. Ha, nyang keu nyan, dilèe watèe nyan. Seuteulah lôn jak sikula di Langsa Bustanul Ulum, Madrasah Ulumul Quran, Islamic School of Al-Quran Studies. Lôn bahasa Inggréh jeuet, maka jih bèk na meurip bahasa Inggréh, lôn teupeue. Lôn teupeue bahasa Inggréh. Adak meuseujid enteuk meurip-meurip teuk lam kawan teuk nyan, nyan lôn teupeue. Nah, dan malam nyoe seandainya kadang na enteuk bak tameurip-meurip enteuk, ilakèe lé babah roh tateumeunak kadang. Mudah-mudahan hana. Maka akan lôn teumeunak ngon bahasa Inggréh enteuk. Nah, bahasa Inggréh enteuk. Gampang. Nah. Meunyoe lôn tanyong bahasa Inggréh, jak peue bahasa Inggréh? Go. Ha, bèk, kon good. Go. Ha, nyan jak. Meunyoe pap, pap laju jih hana bahasa Inggréh. Pap, misalnya hana bahasa Inggréh pap, demikian. Meuteupap bahasa Inggréh pun hana. Ka keu pap ju jih. Meunyoe mak, mother. Ha, enteuk watèe lôn teumeunak, go pap mother leh. Ha, nyan bèk neukhém meuteungian nyan. Ha, jadi nyoe lôn peugah lôn hana galak lôn teumeunak ngon bahasa Aceh. Karena nyoe teumeunak bahasa Aceh, yah-yah, ma-ma, nèk-nèk, cucoe-cucoe teupeue teuh nyoe dua teumeunak. Tapi nyoe teumeunak ngon bahasa Inggréh, mak nyoe jih hanjeuet bahasa Inggréh. Yah pih tan jeuet. Nah, meunyoe geuteupeue tateumeunak bahasa Inggréh, kadang yah ngon ma teulah teuh jak sikula. Droen watèe lôn teumeunak bahasa Inggréh, neuiem dong. Neukira aju nyang ka tilap. Kemudian, setelah lôn di Langsa beulajar 3 thon, kemudian berpindah u Samalanga. Hana peue kan peugah ceurita lé that? Ha, hana peue keu. Ha, anteuk ka habéh ceurita nak woe ju, ceramah hana payah lé. Tinggai umat jaroe tu. Ha. Gak nyan gak hana ilée tu. Jadi lôn pindah u Samalanga. Trok u Samalanga beulajar di sinan, meurunoe tagun-tagun bu, meurunoe rah-rah bajée keudroe, meurunoe meuleumak-meuleumak. Ha. Dan meulangue inan jeuet. Nyan bak kong Batée Iliek, nyan sinan jeuet meulangue. Seuteulah tujoh goe buek lam ie. Lheueh di Samalanga, óh lheueh nyan ipot angén dari Banda Aceh. Ipot Samalanga. Rupa jih angén nyan dingin dan menyejukkan. Menyejukkan hati. Mita angén nyan, panéh angén nyan. Rupanya bertiup dari arah baratnya kota santri Samalanga. Teutot-teutot angén, teutot-teutot angén. Rupa jih angén nyan na di daerah geutanyoe. Hana lôn peugah, pat. Nyan hana lôn peugah ilée troh keunan. Óh lheueh nyan, treb, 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 treb di sinan, maka bergaul-bergaullah. Sehingga nan lôn pada saat nyan hana tusoe-tusoe. Nah, nyoe teuk ngat teupeue cerita bacut. Hana tusoe nan keuh. Nah, soe nan ma geuh nyan? Hom. Nah, tanyong ngon keudeh, soe nan? Hom. Geutanyong bak keuluwarga lôn, bak keuluwarga rumoh lôn. Pih hom cit. Alah, ka boh yue peue nyang na deh. Nyan phon. Alah, boh yue peue nyang na. Alah, boh peue nyang na. Nah, gampang kamoe ho. Alah, boh peue nyang na. Óh lheueh nyan tinggai a geuboh lah. Ha, a ka tinggai, lah buang. Ha, a boh lah. Ha. A boh lah. Maka jih. Ha, nunggu. Rupanya nan nyan lagak. Óh watée lôn mita bak kamus nama-nama cantik. Rupanya nama nyan lagak. Nyan nunggu. Na singkatan. Kalau ada singkatan Abu, Asnawi Meulaboh. Nah, orang kalau lom, tanyong lom bak ureuëng nyang ahli tentang nama, mengartikan nama. Abu, anak Meulaboh. Man. Abu rupanya yang sebenarnya. Lagée tanyoe keunan gampông sinoe. Miruk lam Reudeup. Na gampông Miruk lam Reudeup nyoe kan? Ha. Ha, ya. Ha. Ha, Miruk lam Reudeup. Ha. Ya. Dari pat? Dari lam Reudeup. Miruk. Oh, ka geutinggai Miruk geucok lam Reudeup. Ha. Peue gampông, ha? Gampông Pineung di daerah-daerah Banda Aceh kan. Gampông Pineung. Dari pat ron? Kamoe dari Pineung. Ka gadôh gampông tinggai Pineung. Meulaboh. Meulaboh. Meul ka geubuet. Jadi ngat ngetren. Ngat ngetren bacut, meula, meul boh, pueh, pueh. Tinggai Abu. Itulah kita. Ha, bèk nampak. Pakon a keunoe a keudeh. Jadi a nyoe na makna kak atau bang. Jadi watèe kheun lôn a boh, kon bang, peue na kheun lôn kon na adék siboh. Berarti nyoe na adék siboh, nyoe a boh. Kon. Jadi nyan meunan teuntang masalah a. Nyan sekilas perkenalan. Ka sép meunan. Kemudian kehadiran lôn bak malam nyoe lôn kalon lagèe-lagèe lôn turi ramé. Ha, lagèe-lagèe lôn turi, na nyang meurumpok bak teumpat laén, na meurumpok bak jalan, lagèe-lagèe lôn turi. Palée, droeneuh turi lôn? Hana. Hai budok. Duek nyoe treb tameu'en di sinoe hana turi pih. Na budok ron. Nyoe ka mulai dah. Nyoe ka mulai dah. Nyoe panitia neutulông siat, anteuk meunyoe lôn anteuk ka ilhap. Nyoe azan siat. Ka gadôh ingat dek gada, ka gadôh ingat. Ha, nyan neudong aju na azan, ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, dah pakai azan. Ka masruk. Ha, nyoe tu nyoe ilham tu na azan tu. Ka. Ha. Jadi, mudah-mudahan kehadiran lôn malam nyoe di depan droeneuh, atau bak malam nyoe, nyoe lôn nyoe kon lé Daruk Canggang beuh. Lôn meupeugah bak droeneuh, nyoe ureueng meunan han teupat pih, lagèe jameun-jameun konflik. Oh. Kon han tamong keunoe dalam mangat takalon. Nyoe lagèe ureueng agam, peue hana lé ureueng agam gampông nyoe? Ho ureueng agam cilop keunoe dalam lé. Atau cit hanjeuet keunong lé meulasah, na muda nyan. Sebab na tanyoe pantang keunong meulasah meunyoe acara-acara bak ceuramah. Nyan ban. Jeuet jak bak meulasah. Ha, bunoe. Nyan jeuet. Na teuk meunan tamong pintoe geureubang ka gatai. Meunan duek sinan bak troh meulasah ka iteubiet glang bak punggong. Macam modern. Na saboh modern teuk na cit. Meulasah watèe ibang pantang. Watèe na beuet pantang. Pajan cit gobnyan bunoe terpanggil keu meulasah, poh 6.30 lheueh suboh. Tapi keuneuk nyoe gak teumang tuha kon. Peue cit gak peugöt meuh. Gak peugöt tambang meuh nyan. Nyan. Nyan dum geutanyoe bak tapeumulia teumpat. Han meuteumé jak bak seumayang jamaah, han meuteumé jak bak peungajian, han meuteumé jak bak ceuramah. Taseumpatkan bak toh ék meuteumé jak. Na ureueng nyang hana meuteumé toh ék meulasah, nyan hana teurimong peugah lé nyan. Nyan ka habéh krak. Meunyoe beungéh keu meulasah troh tingkat meu-ék han gak toh, nyan berarti ka habéh. Insya Allah malam nyoe na ngon akan tapeugah teuk nyang model lagèe nyan. Masa Nabi kon jinoe. Teungku-teungku, ibu-ibu meumandum, umi-umi nyang dirahmati Allah, walau droeneuh hana neutamong keunoe u dalam, walau mungkin wajah droeneuh hana lôn tupat, ladôm na nyang lam bak pisang, ladôm na bak trah rumoh. Nyoe nyang hana rab teuh, nyoe nyang lam bak pisang nyan hana rab teuh. Ngon lampu hana. Hai hana rab jih keunoe, tapi kira nyoe mantong geuleungoe ceuramah. Padahai sinan ladôm ngon TikTok nyan. Geutik lé. Malah geutok lé. Hai geutok-tok geutik lé. Nyang keu TikTok, TikTok, TikTok. Anggaplah lôn nyang dong dikeue droen malam nyoe, jamé ju neuanggap malam nyoe. Neuanggap mantong hana pernah bertemu, tidak pernah berjumpa. Maka malam nyoe lôn ingin lôn meuturi ngon droeneuh, anggaplah kita tidak pernah bertemu. Jinoe lôn peugah bak droeneuh ureueng inong bacut teuntang masalah riwayat perjalanan perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam membawa syariat Islam. Hana lôn peugah lé lahé Nabi. Lôn peugah syariat ilée. Syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan Al-Quran yang Allah wahyukan kepadanya melalui malaikat Jibril alaihissalam. Peue mantong nyang geupeugah lé Nabi, qaulan wa fi'lan wa halan, baik yang Nabi katakan atau yang Nabi peubuet atau kejadian-kejadian yang terjadi pada Nabi, itu senantiasa benar dan dibenarkan. Sadiqun masduqun, benar dan dibenarkan. Kira-kira andai lôn peugah bak droeneuh malam nyoe, nyoe hadis Nabi, andai lôn peugah bak droeneuh malam nyoe, nyoe syariat Nabi, na ragu droeneuh? Hana? Meunyoe seandai jih nanti lôn peugah nyoe syariat Nabi, wahai bapak-bapak, nyoe syariat Nabi, wahai ibu-ibu, na beungéh droen? Ya inong. Watée lôn peugah nyoe syariat Nabi, na beungéh? Han. Nyang lam bak pisang. Hana beungéh? Ha, nyoe hana beungéh deungoe. Nyoe beungéh ka bèk tapeugah peue teuma daripada peukara deuk. Amban tawoe deuk ka hana lé honda. Ada tanyong honda ho. Kadang ka geujak cok lé inong keuh. Ada rumoh idéh bidan. Teudeukah 3 juta, gadôh honda 6 juta. Oh, kon lhèe, nam cit. Ata meunoe, nyoe oh lôn singgung seudeukah jeuet silap. Na lôn deungoe-deungoe, lôn deungoe-deungoe. Teungku-teungku laén lagèe Teungku Abdul Wahid, 6 juta geupeugah. Lôn tanyong, soe peugah? Geupeugah keudroe ya Teungku. Na 6 juta, jeuet tajak, hana ma gemah. Ban tanyong lôn teungku-teungku laén lom. Nyang hana tanyong Teungku Sri Darmawan. Hana geujak nyoe, adak meunan geujak balas dendam lah. Teungku likot keu abéh hana teupeue-teupeue tu. Nyoe bèk meusabe malam teungku likot jeuet bajèe baték. Nyoe kon lé bajèe baték meunan nyoe. Na kantong sampéng cit. Peureulèe lawan nak hôi. Peugah teungku malam nyoe na lawan, hana lengoe mantong cit-cit. Ha, bèk tantang, meunyoe hana cakeuek dalam blang, nyoe daruk canggang uroe nyoe jeuet keuraja. Tapi malam nyoe bèk na daruk canggang, tem. Ha, maka jih, panitia, lôn malam nyoe musibah. Musibah malam nyoe dari ka 3 minggu ka likot, tapi hana peugah lé, hana peugah. Peugah syariat lé bacut. Jadi lahé Nabi, Nabi geutanyoe lahé u donya nyoe malam 12 Rabiul Awal. Malam 12 Rabiul Awal. Padum buleuen nyang ka u likot? Padum buleuen nyang ka u likot? 3 buleuen nyang ka u likot. Na leubeh? Ka leubeh. Nyoe ibu-ibu, 12 Rabiul Awal, 3 buleuen nyang ka u likot leubeh nyoe. Nyang geutanyoe peringati malam nyoe malam peue? Peue malam? Kon malam peue, berarti malam lahé Nabi. Nyang ka 3 buleuen ka likot. Tanyong bak droeneuh, droeneuh na tom pernah neupeugöt ulang tahun anak? Happy birthday. Na tom? Hana. Beubudok neuh hana. Na tom tapeugöt, na, happy birthday to you. Selamat, peue arti nyoe? Nyoe beutôi. Bèk beungeut-beungeut. Selamat ulang tahun peugah, nyoe kon lôn peugah. Selamat ulang tahun. Peue uroe lahé aneuk, uroe nyan tapeue? Han seuôt goe, neudukong bacut watèe lôn tanyong, uroe nyan lahé aneuk, uroe nyan tapeue? Gèt. Nah, meunan teumbô teungku, nah, hék tu lagèe nyoe. Ha, jadi neudukong bacut. Jadi watèe geutanyoe, pakon teungku watèe teungku-teungku ceuramah nyan geutanyoe, kon na geutanyoe geupiôh geujak sambông bak tanyoe. Nyan tujuan jih, nyoe lôn peugah, seubeuna jih hana peugah nyang rahsia ureueng ceuramah nyan. Nyan watèe tarek nafas. Ha. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, kon na watèe droeneuh kheun lam, teungku ceuramah tarek nafas. Ha, watèe tarek nafas, maka jih geutanyoe lagèe nyan, maka jih tulông tu. Supaya lôn ngat lôn teumé tarek nafas. Jadi geutanyoe ka tapeugöt uroe memperingati lahirnya Nabi dari malam lahé 3 buleuen setelahnya, bahkan leubeh. Na ureueng tanyong. Na ureueng tanyong, "Teungku, jeuet tapeugöt mulod ka teubiet 2 buleuen? Na geukira mulod lom nyoe, nyoe ka leubeh 3 buleuen 10 uroe. Eh, jeuet?" Kiban tameuet jaweueb. Lôn peugah meunoe. Jeuet. Jeuet. Adak meuteujih lam buleuen puasa jeuet cit. Teungoh 3 buleuen teuk tamong buleuen Ramadhan. Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, lam buleuen puasa malam tapeugöt ceuramah memperingati Maulid na, padum buleuen ka likot? 6 buleuen atawa 7 buleuen ka likot, jeuet, jeuet cit. Meuseu malam nyoe malam 12 Rabiul Awal, hana tapeugöt. Tapeugöt thon ukeue. Malam peue? Ha, nyan nyang leubeh gèt. Ha, berarti nyang andainya thon ka likot 12 Rabiul Awal hana tapeugét, tapeugétlah thon nyoe memperingati Maulid Nabi, thon nyoe thon 2023, tapi memperingati Maulid Nabi 12 Rabiul Awal thon 2022. Leubeh gét lagée nyan. Pakon? Bertepatan dengan malam lahirnya na. Meugah bacut. Meunyoe tapeugét lahé perayaan lahirnya Nabi bak malam 12 Rabiul Awal, nyan geukheun memperingati malam atau hari lahirnya na, hana meuruméh peugét uroe nyan. Lewat. Lewat siuroe, dua uroe, lhée uroe, peuet uroe, limong uroe, tapi mantong lam buleuen Rabiul Awal. Maka nyang tanyoe peugét lam buleuen nyan bukan pada 12 Rabiul Awal, nyan geukheun memperingati bulan lahirnya Nabi. Pakon? Uroe ka lewat, tinggai buleuen. Meuseu buleuen Rabiul Awal ka habéh, ka habéh. Malam baroe, malam baroe sa 29 Rabiul Awal. Malam baroe 30. Malam nyoe 1 Rabiul, ka buleuen laén kan, ka laén buleuen kan? Ha, ka laén buleuen. Meunyoe ka laén buleuen, berarti kon lé buleuen lahé Nabi. Peue cit nyang peugét khanduri bak buleuen Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, nyan memperingati hari Maulid Nabi pada tahun ini. Memperingati tahun lahir na. Ha, maka jih jeuet dak buleuen puasa. Adak nama mantong lam thon nyoe. Nyoe thon padum Hijriah, Teungku Muhammad? 1400 padum? 1423. Thon Hijriah 1423. Ha, nyoe thon. Berarti memperingati tahun lahir na. Ha, nunggu. Jadi, hana masalah. Adak buleuen ukeue, 3 buleuen, 4 buleuen, 5 buleuen, 6 buleuen, 7 buleuen, 12 buleuen, nyang bék lewat 12 buleuen. Karena nyan ka itamong thon laén. Ha, nyan jawaban nyan, hana peue-peue. Peugét laju. Hana masalah. Adak meudua goe, lhée goe, tujoh goe, peugét laju. Ha, lagée beunai geuh ureuëng peusunting. Peusunting. Tanyong bak droe, na gét peusunting-peusunting nyan? Gét. Ureuëng bloe Honda peusunting. Ureuëng bloe moto peusunting. Ureuëng bloe toko peusunting. Ureuëng woe rumoh barô peusunting. Ureuëng meuteumé dara barô peusunting. Ureuëng meuteumé inong barô peusunting. Walaupun ka tuha. Peusunting mandum. Na gét? Gét. Tanyong teuh bak lôn. Na gét teungku peusunting-peusunting nyan? Oh, gét that. Tapi, ha, cara jih. Tanyong lé, bak soe na peusunting? Han deuek takalon teungku-teungku gampông, oh, nyan ka kureueng gét. Meunyoe droeneuh bloe Honda, neuh bloe moto, neuyue peusunting bak teungku gampông, nyan kureueng gét. Karena nyan teungku gampông droe kureueng gét, nyang gét jih teungku di luwa, nyang penting gampông, nyang pun lasan. Neumita teungku nyang miruek lam reudeup jak peusunting. Ha. Maklum kan? Neutuho maksud tujuan. Ha. Ha, ya, meunan. Jadi meunan, hana peue-peue ya. Yang penting bak lôn jak. Ha. Ôn sini juk nyan lôn ba, hana masalah, hana peue. Ha. Ôn-ôn beunai keu ôn-ôn manék-manék lôn ba, droen teurimong beres mantong. Yang penting bék tuwoe-tuwoe ôn mirah lam amplop Air Miles. Ha, wah. Ni ramah-ramah aju. Ha, teungku, ha, na aju. Adak ulée lôn peugah puyoe-puyoe keu, puyoe-puyoe aju, tulok aju. Ha, bék teukeun, hana peue, hana peue. Ka hana jadeh droen. Nyan hana lagée nyan. Igoe geupeugah hana peue, hana peue karena teungku. Malée geuh geupeugah hana peue, hana peue. Idroen watée geukheun lé teungku, hana peue, hana peue. Idroen neudrop ju jaroe, hana peue, hana peue, hana peue, neucok ju kong tadi. Ya, ka. Óh lheueh nyan peugah lom. Ah, neupeugah lom. Ata lagée nyan ju mantong, ka habéh watée, na bayar ceramah lé. Ka, na trép lé. Óh lheueh nyan nyang tapeusunténg peue? Ha, nyan cit woe teuh keudeh bak syariat. Nyang tapeusunténg peue? Moto barô peusunténg hana masalah, syukur. Sabab teungku meudoa, "Allahumma anzilir rahmata wassalamata alaina wa ala amwalina, wa khususan ala hadhihi sayyarah." Ya Allah, neupeutrön rahmat keupada kamoe, neupeutrön rahmat keupada harta-harta kamoe, dan khusus jih keupada keundaraan kamoe nyoe. Nyan doa jih. Meuseu lheueh tapeusunténg, buang mupok, soe salah? Salah teungku beutunteng. Oh. 100 ribèe hana tameusalah. Salah droen keupeue neupeurak teupeugeu. Ah, bèk neupeusalah teungku, keucuali jeuet. Nyoe meunyoe lôn beutunteng, meunyoe na keurusakan, meunyoe na keuceulakaan lam sibuleuen nyoe, nyan garansi lôn tanggong. Jeuet, tapi peutunteng jih 2 J. Garansi. Garansi sibuleuen, hana reuloh, hana mupok, hana sapeue. Meunyoe mupok, ah, peugèt ju keudroe lé nyan. Pulang teuma. Nyan keuh nyan ceurita jih. Tok ai panyang masalah teuma. Ka, óh lheueh nyan na ureueng anyot lam laôt. Meuteumeung teuma. Ureueng rhot lam laôt, seulamat, woe u gampông geupeutunteng. Keupeue? Untuk iwoe seumangat. Na kan? Jeuet, jeuet. Gèt, gèt. Na ureueng keuneuk tamong teuntra. Na ureueng keuneuk tamong polisi. Yue peutunteng. Gèt, gèt. Jeuet, jeuet. Lam peutunteng nyan, tapi ingat tapeugah. Ha, watèe tapeutunteng hai adoe meutuwah, nyoe na breuh, Pak. Lôn peugah bacut masalah peutunteng nyan. Ah, lôn peugah bacut, bèk salah muphom. Ah, hana peue, ah. Ah, hana peue teuk meunyoe han sép watèe, anteuk poh 1 taceuramah teuk. Lôn peugah bacut masalah peutunteng nyan. Lam peutunteng nyan na breuh padé, na teupông dabeue, na ôn seunijuek, na ôn manèk manoe, na bungong nyang seudang meukar, na peue lom. Na leueng sambo. Jadi, geupeutunteng tanyoe bunoe peurtama sekali ngon ôn naleueng sambo. Karena naleueng yang paling kong di atas permukaan bumi, itulah nalang sambur. Atau rumput, peue nyang keu nyan rumput sambo nyan. Hana meutateupeue nan ngon bahasa Indonesia tu. Ka, naleueng nyan. Watèe tapeugah lagèe naleueng nyoe kong payah bak tacabot, meunan kheueh droen meunoe beukong seumangat. Meunyoe tamong polisi, beukong droen, bèk ragu-ragu. Ha, meunyoe gohlom seuleusai, bèk wéh-wéh. Meunyoe tamong teuntra meunan cit, jak beuet meunan cit. Peue lom meusi, meukat meunan cit, bèk siat meukat ka lheueh ho laén. Ha, beukong, beuteutap, man sabat nabat. Siapa yang tetap, dia akan tumbuh. Ha, mangat ngon ureueng inong tapeugah haba. Ureueng agam mane na alèh keudroe. Alèh ngon TikTok tu. Ka. Jadi lagèe naleueng nyan kong, meunan kheueh tanyoe beukong. Nyang keudua, naleueng sambo nyan kon naleueng panyang. Meudeh kon cok naleueng-naleueng lakoe. Naleueng lakoe kon kong cit. Tapi hanjeuet pakon? Karena ibeudôh jih manyang. Nah, meunyo naleueng lakoe, nyan lôn teupeue bahasa Indonesia. Peue nan naleueng lakoe bahasa Indonesia? Rumput suami. Ya, ai ibu, ah, kan rumput suami, panyang-panyang. Ah, gaji enak mantong, panyang lé. Karena naleueng sambo nyoe miyueb, rendah. Rendah. Diinjak-injak pun tak masalah. Digiling-giling nggak masalah. Ya, ban jih. Meujan-jan naleueng sambo nyan, ci itoh ék asèe na bak teungoh. Tapi hana masalah. Meunan kheueh geutanyoe bunoe. Beulagèe naleueng sambo. Beukuat dalam keuhidupan, meunyoe bunoe tanyoe bunoe geupeutunteng watèe meukawen, beukong tanyoe bunoe ngon inong. Bèk mudah-mudah karu, bèk mudah-mudah cerai. Nyan, nyoe peugah bacut. Nyang paih na, watèe na neupeukawen aneuk agam, linto nyan, teuk neuhôi lôn peutunteng, deungon lôn peugah mandum. Nyoe lah nyoe, ha, neupeugah. Panyang that, lôn peugah mandum, panyang that teuingat. Nyoe na nyang keuneuk jeuet keu linto nyoe. Nyang ka rab-rab na. Na, hana. Ah, nyoe na nyang keudroe nyoe peugah. Jadi, naleueng sambo nyan tidak tinggi, tanyoe harus rendah. Walau diinjak, walau ikheun meunan peue, ikheun peue keu meukawen nyan inong, peue keu meukawen nyan lakoe, meukeureuja that, meupéng that, hana peureulèe urusan. Karu-karu cre bèk. Pakai hana masalah. Pokok jih nyan teuk watée woe rumoh, gét teuma. Karu hana masalah, watée éh akur teuma. Beungéh-beungéh, meukrok-meukrok, masa-masa muka, hana masalah. Watée tamong kama, pulon lampu, lupa segala-galanya. Nyan naleueng sambu. Bék ingat lé keu itoh ék asée. Bék ingat lé keu digilo-gilo lé ureuëng. Óh watée kamoe sahok, kaulah segala-galanya, latih. Bék na peugah bak keulinyueng isoe. Nah, latih. Lagée nyan. Ka. Óh lheueh nyan na lom, peue na ikheun bungong. Nyoe lôn peugah nyang penting-penting mantong. Bungong itu lambang kemekaran. Bunga itu dari tidak ada, ada, dari ada, kemudian tiada. Phon hana. Óh lheueh teubiet putéh, óh lheueh keumang, óh lheueh keumang layée, óh lheueh layée ka. Meunan kheueh tanyoe. Oh, kana ie. Meunan kheueh tanyoe. Beutathée droe watée keumang, ketika kita sedang mekar, bék lupa diri. Suatu saat akan layu dan hilang. Meunan tanyoe. Nyang kaya bék gadôh ingat. Nyang teuga bék gadôh ingat. Nyang lagak bék gadôh ingat. Suatu saat kaya, lagak, teuga akan pergi, tak kembali lagi. Neukalon ureuëng teuga, umu 45 thon, teuga 50 thon, keunong peunyakét stroke. Pa hanjeuet meumet lé, na teuga lom? Hana teuga lé, bunganya telah layu. Ureuëng inong tari, lagak, teungoh lagak-lagak, teungoh lagak-lagak, ka rubah honda. Lam rubah honda bunoe, ka meukab aspal. Ka meukab aspal, igoe ipo mandum. Na nyang rhot cong mé, watée geujak keumalon, pat-pat igoe lôn mak cok teuma. Tineuk cong bak mé. Dua neuk lam blang utôh syèh. Hana ék tapiléh lé, boh lam igoe, ha, nunggu. Meuseu hana neupakék igoe palsu, droen bunoe tari, umu na seukita 20, 30 thon. Ha, tari neuh. Tapi bék neuboh igoe, watée neukhém ikeue gob kiban. Meunyoe kon aneuk bayi, ka geuh nek. Antara dua. Nyan neukalon, bunganya telah layu. Layu tiba-tiba. Na cit eunteuk, hana ubah, hana sapeue. Ketika masa muda itu pergi, datangnya masa tua, maka lagak nyan gadôh cit. Nyan, na sidroe-droe, na meuteujih ureuëng ka jeuet keu nek lagak. Na. Sidroe-droe. Na ureuëng teuka tuha mantong lagée gadis. Na sidroe-droe. Nek dara. Ha, sidroe. Ha. Na sidroe, nek, ha, ka jeuet keu wa, na cit wa dara. Na cit nek manèh. Walaupun ka jeuet keu nek, tapi mantong ma. Nyang keu sidroe-droe lagée nyan. Pane na ramé that teuma. Nyang le tuha cit ureuëng agam. Umu 30 thon ka geuduek bak tuha peuet. 30 thon ka tuha nyan, ban peuet tuha inan. Ha, maka jih meunyoe droe kira-kira hana galak keu tuha, bék neuduek-duek bak tuha. Nah, nah, nah. Ha, jadi lagée nyan ka. Woe bunoe bak masalah peusijuek. Óh lheueh nyan na di sinan breueh padé, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Pakon geuboh breueh padé? Pakon han padé tok? Pakon han breueh tok? Watée geupeusipreuk, tram, tram, tram. Peue tapeugah watée geupeusipreuk kan? Na ton neupeuseuntée ureuëng droe hana, ureuëng inong hana. Hana ureuëng agam. Asai meutanyong lé ureuëng agam pih tujoh droe. Watée geupeuseunte nyan, meunyoe breueh kan, kru seumangat. Nyan neukheun watée neuteupeue breueh. Kru seumangat. Teungku, pakon kru seumangat ma takheun di sinan? Nyan meunurot lôn. Pakon kru seumangat takheun Teungku? Kareuna nyan breueh, nyan padé, makanan geutanyoe. Pakon tatipeuek-tipeuek? Lôn tanyong bak droen. Droen lheueh neubloe breueh, ka, neupuwoe rumoh, icok lé tipeuek-tipeuek, na beungéh. Lheueh neupuwoe padé, neubloe padé, trok rumoh, icok tipeuek-tipeuek, na beungéh. Meuseu tanyoe tatipeuek cit, jeuet meunurot ureuëng tipeuek ju, maka weueh nyang takheun lah kru seumangat. Nyan, hana doa sinan. Nyan, ya doa deuk keuneulheueh. Pakon breueh padé? Asal makanan pokok geutanyoe bu. Bu nyan dari breueh. Breueh nyan dari padé. Lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe mantong meutapat breueh ngon padé, tatagun teuk keu bu, tapajoh teuk, kiban kira-kira sehat bu? Kiban? Na masalah? Masalah? Nyan, deungoe, deungoe. Meunyoe breueh mantong meujampu ngon padé, maka bék na coba-coba tagun. Beurani neutagun, jangan makan. Beurani makan, preh, huek. Sineuk padé huek, rumoh sakét payah jak. Aci neuôt padé sineuk. Kiban keujadian? Teungku, manok na ureuëng bagian na manok hana huek goe. Manok hana huek goe dai coh padé nyan. Na cit ureuëng adak geupajoh ata hareuem, ata meujampu ngon ata haleue, hana masalah. Ha, ka sama lagée manok. Ka sama lagée manok pane lom, ha. Nyan, breueh makanan yang sudah halal, rezeki nyang ka sah milék geutanyoe. Adakala padé, rezeki geutanyoe, tapi gohlom halal, gohlom sah 100 persen. Jangan dicampur antara yang sah dengan yang tidak sah. Contoh, na keureuja. Lôn keureuja, lôn tukang. Anggap lôn tukang. Cek-cek jih pernah bertukang, pura-pura keu nyan. Cek-cek jih lôn pernah bertukang. Jadi na ureuëng keureuja 7 uroe. Ijok péng lé toke, ban tujoh, ban lapan ngon lôn. Lôn 150, awaknyan 100-100. Tambah 7 uroe 700, tambah lôn 150, 850. Sapo nyan, ata lôn 150, ata ureuëng tujoh 100-100 ribée sapo. Lôn puwoe u rumoh. Trok u rumoh, hana breueh. Cok aju péng lé 200, bloe breueh. Padum ka teucok ata gob? 50. Ikheun lam até, singoh ngon ka ijok lom 150 teuk keu lôn. Kucok teuma 50, kubayeue teuma ata ureuëng nyan. Tinggai lôn 100. Nyan keuh nyan di saat tacok péng gob nyan, tagunakan untuk geutanyoe, itulah makanan beras telah bercampur dengan padi. Kon hanjeuet, tapi hanjeuet pajoh ilée. Peugah lé bak ureuëng nyan, "Hai, gaji ka ijok. Péng droen hana kujok ilée uroe nyoe jeuet. Singoh lôn jok, singoh uroe nyoe 100, singoh 100, 200. Ata uroe nyoe hana lôn jok ilée, lôn pakèk keu lôn ilée." Jeuet ikheun lé ureuëng nyan, nyan barô sah. Artinya, padi ka lheueh tagiléng ka jeuet keu breueh teuma, ka meusaho-saho ngon breueh, nyan barô jeuet data. Nyan guna kalon, nyan maksud jih peuingat. Ma pajan peuingat nyang lagée nyoe. Meunyoe tapeugah bah peusuntik hana deungoe ceramah. Na peureulée ceramah. Ha, nyoe ceuramah siat nyang kali bah peusuntik bèk lé nyan. Le that bak tapeugah, teupông tabeue meunan cit. Awal keuhidupan geutanyoe bunoe, tabeue hana rasa. Hana warna, putéh. Meunan kheueh, watée tameukawen geutanyoe, watée tabeurusaha, bèk meuharab bak gob. Andalkan droe teuh. Meunyoe kon droe, kon mandum. Qul hadza ana, nyoe lôn. Bèk taandalkan ngon modal ureuëng chik. Bèk taandalkan ngon modal pemerintah. Nyan, jadi awal tiada. Peureulée keu mangat, usaha keudroe. Nyan, ka. Nyang bunoe ka lheueh lahé Nabi malam 12. Syariat nyang geuba lé Nabi, na takalon mantong bak Nabi. Dia ilée masuk? Salah saboh syariat nyang na bak Nabi, takalon perbuatan Nabi. Dihalalkan bagi kamu, wahai umat-umatku, an tazawwaja, bahwa kamu berkawin satu. Deungoe beugét, deungoe beugét. Nyoe syariat. Janji bunoe, meunyoe tapeugah masalah syariat, hana beungéh. Hana beungéh. Meunyoe nyang Nabi peugah nyan syariat, tanyoe hana beungéh keu Nabi. Kalon beuh. Dihalalkan bagi kamu berkawin Apabila kamu merasa kekurangan dengan satu istri, dihalalkan bagi kamu berkawin, watée berkawin dua, ureuëng agam seuôt, ureuëng inong geuiem. Kiban cara tapeugah beuseuôt mandum. Eh, ureuëng agam, meunyoe geutanyoe ureuëng agam han sép saboh, jeuet meukawen du. Ureuëng inong, meuseu ureuëng agam tanyoe han sép saboh, maka jeuet meukawen du. Eh, nyang kalah hana geuseuôt. Kiban dong peugah syariat. Nyoe syariat na ibu. Cari? Hana peue-peue. Peugah bak lakoe, kalau kurang satu cari dua. Kalau kurang dua cari tiga, kurang tiga cari empat. Ikheun lé lakoe, dek satu, dek dua, dek tiga, dek empat, abang masih kurang. Nyang empat leumo neujak mita laén ju. Peuet mantong kureueng, nyan leumo, peue kheun leumo bali. Ya, apa ma? Nyan mita ju, han jeuet leubeh peuet. Meunyoe na jak lakée proposal bak droe ureuëng inong jak lakée saboh teuk nyang na limong, nyan neutunyok mita weue-weue gampông ju nan. Hana meulasah nyan jeuet. Nyan. Jadi boleh, boleh. Jeuet beungéh. Ureuëng inong, jeuet beungéh tanyoe keu lakoe geumeukawen dua? Jeuet. Kawen tu. Tahan dah teumé meukawen nyoe. Lôn na reuncana saboh teuk. Na reuncana saboh teuk. Ôn tanyong kira-kira droe na yakin. Na inoe nyang yakin. Hana. Masalah igoe jeuet tagantoe dek, hana masalah. Masalah moto jeuet tarental. Peue nyang droe boleh, nyang penting até. Ubena até nyoe jok keu droe deh. Até droe jok keu lôn. Jadi meunyoe na droe kira-kira berminat, tapi inoe siat na telepon hana aktif. Neucatat mantong 0852750104. Nanti malam-malam tu neu-WhatsApp. Watée neu-WhatsApp tu jok ureuëng inong, ha, bang. Ha, ga. Jadi, nyan syariat. Ga. Ureuëng inong, deungoe ureuëng inong. Na ureuëng agam, nyan lôn peugah, ureuëng agam ka na inong. Beudôh tanyoe ureuëng inong, galak keu ureuëng agam nyan, keu ureuëng agam nyang ka na inong. Lôn tanyong bak droe ureuëng inong, jeuet peu han? Tanyong sigoe teuk padahai, kadang na muphom. Ureuëng agam ka na inong. Beudôh tanyoe ureuëng inong, galak keu ureuëng agam nyan, atau tarayu, tarayu ureuëng agam nyan, bang. Kiban? Bisa pakai enggak? Ha, betul. Jeuet peu han? Han. Tanyong bak ureuëng agam. Ureuëng inong ka na lakoe. Beudôh dari ureuëng agam, jak rayu ureuëng inong nyan, jeuet peu han? Tang meuramah mana. Jeuet peu han? Nyan, jeuet geupeugah. Meunyoe ureuëng agam ka na inong, beudôh dari ureuëng inong rayu ureuëng agam, kiban? Han jeuet. Ha, deungoe, nyang nyoe peugah nyang beutôi. Nyang beutôi jih, meunyoe ureuëng agam ka na inong, beudôh tanyoe ureuëng inong, rayu ureuëng agam nyan ngon item ngon geutanyoe, itu boleh. Toh peugah, Teungku Meulaboh. Lôn tanggong jaweueb. Ureuëng agam jak rayu ureuëng inong nyang ka na lakoe, itu tidak boleh. Nyan han jeuet. Na muphom? Ha, muphom kan? Lôn peugah meunoe. Nyoe ka geuweuet, duek tak lé. Duek tak? Ureuëng agam na inong saboh. Jeuet meukawen meurumoh teuk. Lhée teuk. Beurarti ureuëng inong jeuet lamar, jeuet peugét proposal, jeuet peugét permohonan, lhée droe teuk keu sidroe ureuëng agam nyan. Nyan, neukalon. Pakon han jeuet? Aci peugah pakon han jeuet. Pakon han jeuet, cit na beurani peugah. Hah? Meunoe Teungku, di ureueng inong ka na agam, ka na lakoe, gak rayu agam gob, nyan hanjeuet. Kon nyan maksud jih, nyan hanjeuet, pakon? Karena meunyoe lagèe nyan sama ureueng agam jak rayu ureueng inong ka na, nyan hanjeuet. Tapi meunyoe tanyoe ureueng inong hana lakoe, tarayu lakoe gob, hana masalah. Beungèh inong jih hana urusan. Ini syariat. Meuseu na ureueng inong, ureueng inong kat nyan soe meuseu? Ibu. Beungèh ibu nyan. "Hei, ganggu-ganggu lakoe lôn, mita laén." "Hei, Bu, nggak ada urusan sama ibu ya." Ini persoalan syariat. Boleh dua, boleh tiga, boleh empat, asal sanggup dan kuasa. Oh, ma kadang meuseu leumoh pakriban. Lintah Papua kon na. Ha, nyang bèk seumangat, jangan patah. Ha, dah. Jadi, nyan syariat, nyan contoh di dalam kitab Sirajut Talibin karangan Imam Al-Ghazali. Poh padum ka? Siteungoh 11. Siteungoh 12 tapi je. Di dalam kitab Al-Imam Al-Ghazali keuneuk peugah bak geutanyoe nyang bahwa amalan nyang geutanyoe peubuet siuroe-uroe nyang bersumber dari Al-Quran, bersumber dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang tapeurati malam nyoe, hana geuteurimong lé Allah apabila bermasalah dengan tujoh boh masalah. Nyoe ka mulai. Nyoe ka mulai ceramah bunoe gohlom. Nah, nyoe ka jeuet duek beugét-gét. Nyang teungeut beudôh. Nyang na aneuk gai ka han ék leungoe lé, neuweng kulét pruet ngon imo. Bak akai nyan mangapat na. Até nama ka han ék leungoe lé ceramah? Poi na lé, bèk karu lé, bèk karu hai deungoe ceuramah gob, bèk karu lé, bèk karu lé. Jiôh, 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 ju. Trok rumoh ka hana karu lé, ngon nyan hana karu lé. Nyan akai. Di ureueng agam laén lom. Nyoe ureueng taturi, yo, nyang ceuramah sang taturi. Meurumpok kayém. Meunyoe tatamong lam peukarangan meulasah, keumah ada hana teumé teubiet. Meunyoe tateubiet, bak jalan teungoh geupeugah. Maka jih pat luwa. Nyoe keunyoe nasib, nasib nyoe penceramah lokal. Lôn thèe droe malam nyoe. Lôn thèe droe malam nyoe. Hana lôn anggap leubeh. Hana lôn anggap lôn nyoe mulia, hana. Nah, hana lôn anggap droeneuh neupeurayeuk lôn. Nyoe peugah bacut. Teungku, droeneuh na rasa bahwa kamoe meupeumulia droeneuh, bahwa kamoe meutakzim droeneuh, bahwa kamoe droeneuh segala-galanya. Na meurasa meunan, oh, piôh hana meurasa bacut. Hana peue nak peugah nyan, meubacut hana tanyong. Dan bukti jih memang nyoe. Meunurot droeneuh, boleh tanyong, nyoe bak ureueng inong lé tanyong, bah cit bak ureueng inong, mangat ureueng inong peugah apa. Meunurot droeneuh ureueng inong, droeneuh na neupeumulia lôn di gampông nyoe? Hana. Nah, droeneuh na neuanggap lôn ureueng leubeh lam gampông nyoe? Hana. Tak gawak ko. Hana. Hana masalah, cit memang nyoe. Memang hana. Nyang barosa khanduri sinan. Watèe lôn hôi kan. Ah, kiban? Oh, biasa, bro. Barosa rumoh nyan. Teuingat lôn nyoe soe nyoe. Lagèe taturi, ma pakon bro rumoh keu lôn. Bro nyan peue lé? Kawan nyoe. Ha, umu meunyoe tacèk bak KTP sang na umu meu-55 thôn. Atau 60. Tapi kheun lôn bro kheun. Teuingat lam até lôn nyoe sang sakét. Sang sakét. Oleh meurumpok sigoe teuk. Geukheun teuk teungku. Ha, ka geukheun teungku. Lôn lakèe meu'ah barosa kheun. Pakon? Lôn sakét kheun. Rupa jih beutôi sakét. Oh ya, nyoe ka puléh. Hana geulé bro, kheun teungku. Ha, contoh. Teungku na meurasa leubeh droen malam nyoe droen kamoe jok keuseumpatan untuk berdakwah. Malam nyoe meujok keuseumpatan droen untuk berdiri di depan. Na meurasa leubeh? Hana. Meunyoe neupeugah, nyan gombal, itu dusta, bohong. Masa penceramah laén, Teungku si Darmawan nyang paih miruk taman, hana jiôh miruk ladreueb, ngon moto Avanza jak cok. Pakon kèe ngon Honda Astrea payah kujak? Itu namanya kemuliaan. Nyoe ka ilap, awak dah baju tu. Ha, nunggu. Maka jih lôn nyoe han terjebak dengan gombalan droen segala-galanya, meunyoe hana droen kon mandum. Eh, ciret. Ha. Nyan penceramah laén, penceramah laén. Oh, kadang-kadang likot. Penceramah Teungku Abdul Wahid, Teungku Srimawan, pengajian Al-Quran Teungku Pulan, imum meunasah Teungku Pulen. Malam nyoe na. Pakon hana? Lantaran kèe ceramah. Nyang ka ilap. Nyoe baru dakwah. Nyan nyoe kèe ceuramah, kan? Teuma keupeue gèt that teuma tapeugèt teungku? Keupeue teuma tacok ngon Avanza? Keupeue tapeugèt teuma spanduk? Idroe ngon becak neujak. Nyoe gohlom, gohlom teumeunak lom. Maka jih droeneuh ikot lôn. Walai peugah droen segala-galanya. Nyan bèk neudeungoe nyan. Nyan ureueng-ureueng nyang peugah lagèe nyan, nyan leubeh bak agam buaya. Nyan droeneuh, nyan hana peugah. Ilôn barô lôn anggap droeneuh ureueng neupeumulia lôn, barô lôn patéh droeneuh na neukira lôn nyoe ureueng leubeh, watèe lôn jak sigoe-goe lewat, na boh mamplam teungku neupiôh, na boh mamplam. Nyan barô. Ha. Watèe na neubloe moto, na neubloe Honda, neutelepon teungku bak droen, pakon peue na peureulèe, lôn ban lôn bloe moto, moto, na watèe nak peusunténg siat, nyan barô lôn patéh. Nyan lagèe pane na patéh mah. Tang malam nyoe hana payah buka kitab, ka tengok nyoe mantong. Nah. Jadi di dalam kitab Sirajut Talibin nyan meunyoe tabuha. Ateueh meunyoe peureulèe tabuha tu. Lôn ba kitab nyoe keu bukti mantong. Bèk gombal, ateueh meusti kaji pat geupeugah nyang lam kitab nyoe. Ha, péng-péng iteubiet lom. Reuncana péng nyoe, na lôn ba péng 500 ribèe. Reuncana lôn meupeugöt sayembara. Meunyoe na aneuk-aneuk miet teuk nyang na nan lam gampông nyoe lagèe na nan mak Nabi. Aneuk miet. Lôn meujok hadiah. Tapi nyoe gohlom, boh, gohlom. Gohlom. Meunyoe na aneuk inong lam gampông nyoe nyang nan jih sama deungon nan mak Nabi geuta, toh nan, nan mak Nabi? Toh nan? Ami? Bubu Aisyah. Aisyah istri Nabi, Aminah ibu na, Abdullah ayah na, Muhammad nama Nabi, ya, nan, ya. Na aneuk miet nyang nan Aminah. Aneuk miet. Padum droe? Padum droe? Aneuk miet, kon mak aneuk miet. Paleng nyoe ramé that hana adeh ngon sép péng. Panitia neubileueng padum droe, anteuk itong teuma. Ha, man. Kerugian ditanggung panitia. Jadi nyan lôn tanyong, ha, nyoe gohlom pih hana anteuk, anteuk meunyoe jadeh, meunyoe tinggai anteuk. Maka jih aneuk miet, meunyoe ka ikra nyang kon-kon Aminah, neupuwoe ju keudeh. Nyoe Aminah, Aminah neupreh that, habéh ceramah tawoe sama-sama anteuk. Ka. Yang pertama dari tujuh macam bunoe ilmu. Ilmu. Pakon ileumèe nyoe jeuet keu masalah dalam masalah amalan. Walau geutanyoe tapeureugeti Maulid Nabi, walau geutanyoe bunoe taseumayang, walau geutanyoe tajamaah, walau geutanyoe bunoe tajak beuet, taseumeubeuet. Tapi kalau ileumèe nyoe hana, maka amalan peue mantong nyang keuneuk peubuet itu tidak diterima oleh Allah. "Man amila laisa bi'ilmin fahuwa raddun." Barang sigasoe nyang beramal bukan dengan ilmunya, maka amalnya itu ditolak. Geukheun lé lé sidroe ulama di dalam syair. Soe ulama nyang hana teuingat lé, masalah Imam Nawawi. Meunyoe kon Imam Nawawi, Imam Syafi'i, antara dua nyan. Alah Imam Nawawi ngon Imam Syafi'i nyan toe-toe jih saboh gampông.